ตุงเกกลังโซบากงเตดังปัทุอักลามอลองหันอุบอาฮิเกทบอนPolis asai phu pranab das la pen sar the tirang arong amekar Veronica tisopi atum angbong lam ki ke klang non bir tang ton pen arju sinang bir the along lam ki ke the nai ke arloso alam ki hen lo la son thot si ke dam tang ar koi ni phai pho ani kang sam alom deopogori constituency ke parlo jasemet dolamara police station angkang sarthet dirang arong amekar Samuel ingti ahem asor Veronica tisopi la pen police asai phu pranab das angbong lam ki ke klang pinpur dame police asai phu pranab das aprang ke dolamara thana along si sai choklem bom la so ahuta pranab das ke chok che dokok ama dolamara thana along penta transfer det lo pusi birta ribdun long la pen la pu Veronica tisopi ke asa akam si choklem bom pusi pang theklong kedam tang arni kang sam ahoni along rong arat pen ke pang theklong ateng ke pranab das si tisopi ahem anwang si ke ponji aphan bor e bom ahut ahem asor Samuel che thek dun long loksi hang ser ahut rong asor pen nep dun check aphit dolamara thana atum si che pari deng ponlo penang ang chingki chingwai det aphit dolamara thana osi kolendranat lapen atoi ani atum apenan Samuel ingti aphansi hodai thuwetlo bonta lapu Veronica tisopi ke arji dengkloi penta ahok he akamta choklem bompu ateng pen to weni phai trok aning ve sarthe terang arong asar ahe mai padolo mai along rong isi rong asar Thomson terang SGB atum banghini VDP mai phula pen rong isi cheton sarsi Veronica tisopi aphan ke rong chak chelo pusi chingwai lo la pen la pu tisopi ahem asor Samuel pen tame rong arat ka chedon ateng si chedon dun popusi lamchak chipipon tangte sar theterang arong asar la pen rat kaning che alam arjusena tangde non akai ke sarkar pen stame alo sumara tumhan ke kanghon kajinso duptik an lasi lasona por hulbang si iri tumang jir la Veronica tisopi alang li ki claim ki dama oda puthak nang li tum pen PC puponji misen pusi puji ma mate ko sonti puji so puthak nam li tum ke ene apong ta lang li ke la sonsi ki claim sonsi ni tum ke chini dun bom lo sitan ni tum ar akai ta ne the ne dun de la pen jata sai si sita to we sona bang ke lang li mi thang atuma hem ta si lahai report klang lo ma si ri tung ge chok chi pu thek long lo te ma gen no da kam long ke ma ti da chi don thek thi la si sor lu tum han ke kang thur pon ke la son ke hen no da kam ke chi plang pli pu ja lo na ri tum ke sak ke mi si ke fon te la sila nang li tum la alo somar ahin tum pen bangela ini phan bangge ko son lo dak arong pawang long pha chok ma mate pawang long ri tung ge rat ke chi don ateng bu te la phan ke accept thek thelo bon accept thek thelo ke di ta rat che don si ke me mati rat si ke thi no dat ba ni vel ahok lo dak ni tum dolamora sarthe terang arong along akongar ni pen ni tumarong la prodab das pu dak thana prangwang lo salang ni tum la bangso atu sopi dadak samover kathara piso pen datum akiheno akam kachuklem bo mahut amasi dak thana report le roklo amasi alang litum ala bangso product das phan dak pen transfer juila phi pen la non pineng 2023 aning kan jugadam tang aning we alang li kuna pen tong wang lo ne amasi dak samover kathara hem ludam choksi la apiso phan hong phunching ki bo mahosi alang liri ot pon si san pon o de amasi inge halap apina bang ra chi thek dun long lok lo amasi alang ta ange kachong hu pu ma chin pen apu thek dun puli pula amasi amat halari sumar no ta tibok tre do amasi ne dun check lo amasi inge ne dun check lo pinang an theng lo areng so lo amasi halat thana sor bang ko putson na niom ne
khobor si long lo amasi alang tumako nang chi anun del si la tu sopia bang ke aprang prang mental haya kam ke he no kam ke chuklem dopik la posi alang tuma phan bang ke ni tuma dak sar thi teranga hin pen arong pen bang ke ni tum galang tuman benang ke ni tum ke dim klong ta chek chak thek thelo chak thek thelo non bir tang ton pen arju iksineng lakha ingkoi singhason ahawar arkoi ni phainer kep arni anarlo porphai isi malom pen dung kek langso KCS unit ahin pen patir pi ponsi bakong terang pathu aklam along han up ahi ke thomate ke kan padopon bangso han up ahi ke thomate ke kan laki hako ahut sumsi sokarbi ke plang pen harbimang ejang harbimang riso kaching hon pin thi tikang ateng pen si wang bom han up ahi ke en ke thomate ke kan klem pon bom lo pusi lunse po khoya sing terang lanchar terang atum pen than pachini pon la pen bang so ahut tir dai kachi en pon hempu than thili sitame anghoi langphong vomut vokan par e parvi pen si mesen angtar than pon puta kurusar atum pherang ki athengno nang pachini don lason si singhason hawar amai chun bang mohendro ingti pen danglok kurusar dhon sing terang diuri rong phat rong asar long ki terang kurusar ke the ki ding man ke do rong arat atum chitong dun si ingsam jin pen han up ahi ke thopa chun ponlo ke ilitum ke lunse ke plang ta ho luthi ke plang ta ho buta ilitum ke karbi ke kilu masih kilu tema amasi aprang lahai ajutang nang ki bia tum titame ilitum kiceng pen kijut ilitum hala kaboci tum ta bidahi kaka we pen amasi labangso aningkan labangso arni tu ketok dak kawidat amasi nili hin pen bangela bang na pachini kita kola so ajutang nang pincong arni bangke mothe la ke pincong bang si mu pen nang san iklo harbi mang risu la ke yang asorsi nang pincong ceng tua bang sini li ke chini na wicolo he yang porang nu pere ke cukang du haku ke haran si